Assalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorí Allah taalar océc rohmote beggún bála asó, añí bála así. Asóle añí ekটু ঝামেলাত asílam, ere bibinno WhatsApp or group ot nanan dhoilla kahini cole, na hoi no fari. Ar kissú hás bái ókkol añáre link fathar fore añí hoi faijjí de, uggwá maiyafuar video dórer, añár birudde hotá hoiye. Hók hotá yián zehón bair ói zargói, zehón yián zatiye zani félar, zatiye zehón ói de Zubaijja dusí de yián zani félar, ehón Zubaijjar matá dóra óiye, Zubaijja hottú maiyafua uggwá banai ainné. Aní añár birudde hotá honó boitta bola zuri cíkai di, 30 sekend hotá hoóiye. Honó boitta haçi siri, maiyafua íbar to hañdani nái, sogór faní nái, añci añci bola zuri banaiye. Añío kúci óilam. Maiyafuar de video banaiye. Añáttu ehón sorkarore abedon goijjí, Zubaijjare házir gorí, Zubaijjar maiddome sorkare maiyafua íbare házir gora foribó. Maiyafua íba hon, keéngorí cíkai diyé de. Zehón Zubairore sorkare dhakibo, añí dorhás diyí, to Zubairore hoibo de abar maiyafua íba házir gor. To maiyafua íba sorkaror muúntu aile hañfi hañfi hók hotá hoi di félaibo. Añáre Zubaijja cíkai diyé de, añáre dekí Zubaijja goráiye de. Otometik hoi félaibo, ere añáttu dhoror kiccú nái. Ehón añárar mukore bondó gorí dite sar, añí zehón Rohingyar fokke hotá hoi, añí Rohingyar movement ore hotá hoi, Rohingya nizor decót firi zaibo de, eddin na eddin nizor koum oi, nizor rastro, nizora zagit faribólla lai, zehón añí itarar fokke hotá hoi, tóile añár muk bondó gorí félaibolla lai. Añár muk bondó goille to itara itarar uddecco hásil gorí faribó. Itara to au Mog bagi dalali gorí faribó, itara to tablet bebsa gorí faribó, itara to kún gum gorí faribó, itara to kemp ot abar orajjo hotá gorí faribó, kemp to ehón thánda. Tóile añár muk to bondó gora foribó no? Tóile añár muk bondó goríbolla itattú ekkán misá kahini bana foribó, misá kahini banaiye de. Ehón misá kahini banaite zaite bazi ki? Ere ar ibá kissú nái. Yián to moskari no. Yián proman goríbolla sorkarore dorhásto goijjí. Ebar ita házir gorí sorkare proman gorouk. Tóile etolla itar hotát bibranti ówa no foribó, ite dalal. Uggwá dalalor hotár mazé añí ki naraz óiyum? Ite dalali gorí ki gorí faribó? Haron añára to midiya, añára midiya sóitto gan tuli dóri, maincé hoiyé de, yián arekzone deké ba itar hoiyá hotá tuli dóri. Añára banai hoi de no. Etolla Mog bagir dalali gorí Zubaire nizor femili gurare bidecót fathai dibo. Itar femili ere nái. Ite transit camp ot gollil goi. Transit camp or mazé ziba CIC asé, ibaye hoi faijje, ite Mohibullar maijje de zorito asé diyan. Hoi farar fore itare transit camp ot bair gorí diye. Hote ehón bair gorí diye. Transit camp or mazé Mohibullar femili asíl, Zubaijjar femili asíl, Mohibullar báiyor femili asíl, itar community r edduggún onno femili asíl, de nirapottar lai. Ere zehón investigation goijje de, ere UNHCR e buzí faijje de, Mohibullar maijje de ere zorito. Etolla Zubaijjare transit camp ottu bair gorí diye, za tui bair ói za. Híte Kutufalong ot táke, camp or bútore táki te community uggwá nize banaiye. Toi ere chairman e kiyór moza? Tui keéngorí chairman level ot use gori? Chairman iyanot ki moza asé de? Dec iyan to tor dec no. Tui arekkán decot, decot to foroza táki bolla. Tottú e forozattú nizor decot zaibolla sinta goijjé na. Nizor decot zara zaibolla ham gorer itarare sát dese na. Tore ki bái ere chairman, añí chairman goi dóri bolla laf fán ki ere? Ere laf óilde ite chairman ói boi táile Mog bagir dalali gorí faribó. Etokkonot to ar Rohingya mana gorí no faribó, tui hon, tui ki Rohingyar fokke ham goittí ar hoile mottor, itara no hoibo né? Na. Añí Rohingya chairman. Añí RSPO chairman ot dóri diya hoi faribó na. Tui te ehón neta kuwaibolla suzuk nai. Ehón RSPO neta kuwaibolla Zubaijja suzuk nai kiya? Bangladec sorkare bortomane camp or mazé bútor bebosta goijje. Bút goríyore neta nirbacon goijje. 12-13 lak Rohingya zon asé, une bút diyore fañs zon neta banaiye. E neta unore bút di banaiye de unore manibo diya. Un tar balot tore hotá hoi faribo, bidecot zaiyo hotá hoi faribo. Un to sorkare nize bola zori banai no de to. Bút gorí banaiye de. Fura Rohingya zare bút diye to basai gorí 500 hoiye diya. Tar balot tolottú neta uiththé de. Ar 26 zon EC komiti goijje. Tóile ehón Zubaijja nizore neta hoibar suzuk nai to. Neta to sorkare bút diyore banaiye de. Neta to sorkare bútor maiddome banaiye. Tui te keéngorí nizore neta howa laibo? Ói Mog bagir dalali hásil goríbolla, bairor rastror sorkaror dalali goríbolla, Bormar dalali goríbolla, ite tui neta howa laibo. Neta no óile tui kiyólla mato de, oinno Rohingya ze, tui óinno hoibo de. Eta baite to neta howa laibo. Tó thík asé, añí ziníccá buzái dibolla asílam. Already tar birudde abedan goijjí, oboicói sorkare ítare justify goribo. Era attú hono dóronor boiyór kissú nai. Kiyá? Íte misá kahini banai tar muk bondo gori fela, automatic íte edar aiyé. Lai añí kemfor modde dhúki, hon maiyafuain nai no sini. Ar Bangladec yián, ene oforad gori ari no fare. Maiyafua íbare zodi kiyá zena gore, maiyafua íbar rokto loi ze zena goijjé, ítar rokto loi zehón forikká goribo, sáñte sáñte forikká dóra óibo, hotobar zena goijjé dóri aiyé. Adunik zug ehón, mockari nai. Tó maiyafua íbaye banai banai hoiyé de, añí tó maiyafua íbar forikká gora óibo. Sorkarore añí dorhas goijjí, maiyafua íbare házir goró, ítare házir goró, automatic maiyafua íba muúntu aile mottor hoi diba laibo. Añáre cóndo faile añár rokto loi forikká goró, añí hono ílla ham goijjí. Kiyá tó añí peresh, añí kemfot no zai. Añí kemfot zai, maiyafua dóri aní bide añí midiya, añí maiyafua aní no fari tó. Añár tó bonduk nai tó. Añáre ki sorkare bonduk diyé niki? Añár tó bonduk asé niki? Añí dóri maiyafua aní tó. Házar házar lak lak Rohingyar mazé keéngori añára maiyafua dóri aní zai. Ín sontras ói faribó de. Añí tó sontras no, añí tó midiya. Tui tar bútore zedún hoibo hoibo, ín añár tó matát nai. Mul hakikot, Rohingya ólor mosolare hól óito no der de, ei somosto Nokbagir dalal ól. Arkan Armir dalal, Myanmaror dalal. Rohingyar tó hono matá ola uçíle, ódode Rohingyare bebohar gorí ítare mari fela. Rohingyar tó hono freedom fighter uçíle, ítar nam bebohar gorí ítare mare. Tóile céc foijjonto Rohingyare ziro ziro gorí raké. Ei somosto Nokbagir dalal, ei somosto Myanmaror dalal, ó tuáñra tó sina foribo. Misá kahini kiyá banaile toratori dóra fore. Tóile Allah ze hono ekkán misá kahini ítara banaiyé, uggwá maiyafuare banawati hotá hoó faiyé, tóile Allah ói ar beci ekkán bála óiye ze añí RSPS or bottoman somoye chairman kualadde ziba Zubair, íbar birudde añí news goijjí. Íba Muhibbullare maijjé de yíanor mazé zorito. Hone hoódde? Rohingya community hoódde. RSPS ziba mastar Muhibbullah sáb mara giyé, zibare mari felaiyé, íbar society r mazé zun ek nombor, dui nombor, tin nombor, sair nombor accíl, ítarai añáre dhakiyóre sakkatkar diyé de, Muhibbullah sábore mari felonor fisone sobcaite boro sokranto Zubair. Zubair zorito. E ziníccán ítara añáre dhaki hoiyóre ekkán news goríbolla onurud goijjé, tóile ítara sabut dile, ítara proman dile, ítara sakki dile, añára sambadik ókkolottú news goitté hono osubida nai. Kiyá? Ítara sorkare zeçé dhake, eçé dhakilé sakki ítarattú diya foribó. Ze hono zagar mazé sorkare ítarare dhakibo, zebabe añáre midiyar mazé sakkatkar diyé, ebabe sorkare ítarattú loile ítara borabor di faribó. Zara hakikot manúic ítara. Tóile ítara nizera zodi nizera hoile añárar afotti nai. Añára midiya óile midiya loi fari. Tóile midiya loi de ítara proman goijjé de, Muhibbullah bodda mari felaibo de yián hoi fari, nizor ofisottú baire Kutufalong foijjonto aigil goi. Ei ziba Faruk namor fua asé, Zubairor fua táke, ítar di dhai aniyóre mari fela óiye. Ítar di dhai ainné de bodda tuáñra hone maribo de. En hon asé de añára 51 zon komitir manúic así. Tuáñra mare oinno manúic asé naki? Añára beggún tuáñr fuar así de none. Sai hone tuáñra mare. Tuáñr mare oinno beggún. Tuñí kempot aiyó. En hoiyóre íbare kempot dhaki aní, ene gonta der gonta bútore ítara plan gorí gorí mari felaiyé. Otoso yar age Muhibbullar fuare, e Zubaire fuare boiccé. Asóle Muhibbullare mari felonor bútore policy gan ki? Etodin foijjonto añára mul hakikotot zai. Rohingyare to matá ola óite no der Myanmare. Myanmare Rohingya ólor hono matá ola uçíte no der. Rohingyar to hono higher neta uçíle, ziba Bangladec sóho adar biccor loi zugazug rakí fare, ziba terfalor tole Rohingyare buz di fare, ziba bidecot zaiyóre Rohingyar zulum ottacáror hotá tuli dóri fare, eilla hono neta zodi Rohingyar mazottu uçíle, Myanmare neta íbare mari felaibolla buli plan program gorí íbare dóngco gorí fela. Haron ki? Rohingyattu matá ola neta no tákon. Rohingyar neta no tákile sára zibon ítara Rohingyare zulum gorí faribó, Rohingya ólore terfalor tole rakíbo, abadul abad ítara sóbi boi háibo. Ar Ruáingga ól hono decót zai zomile NGO óle nanan dhoilla bajet aní ítara bebsa goribo. Ibá Ruáingga bebsa, ibá Ruáinggar zulum, ottacár, Ruáinggar movement, Ruáingga zibá nirzatito, nipirito zati, ei zatire abadul abad zulum goribolla kafer mucrik ókkolor plan, Myanmaror plan. Sei plan onuzayi Myanmare borabor ham yián goijje. Tóile Myanmare duwá plan goijje. Uggwá plan óilde Ruáinggattu matawala neta no tákon. Ar uggwá plan óilde Ruáinggattu zun freedom fighter asé, zará Ruáinggar hókolla, Ruáinggar right faibolla, Ruáingga ól nizor decót nizera firi zai faribólla, nizerar bari bira don doulot zin asé, ín uddár gori faribólla, zará Myanmaror birudde lorái goribo, zuddó goribo, nizor hók nizera faibolla, ítarare dóngco gori dibo. Tui Ruáinggattu freedom fighter uçíle un zodi dóngco gori felaile, Ruáinggattu hono uggwá neta uçíle ibáre dóngco gori felaile, to Ruáingga zero zero no niya? To Ruáinggattu tar matoinna kiyá nai? Abadul abad Ruáingga maincór aisot táibo, Ruáingga honodin ar nizor decót firi zai no faribo. Ei no fare fán, yiánor plan program Myanmaror. Zate Ruáingga nizor decót firi ai no fare, zate ítarattú hono neta uçí no fare. Ar zará boro boro foicá ola ítara Switzerland, Netherland, Afrika, Dubai gele, ítarattú e decor mazé zomit ai zaibo, ar zate nizor wotonot ai no fare. Ei plan dirgho 100-150 bosóror plan, ín Myanmare borabor solai zar. Thík 2017 mazé zehón abar Ruáingga Bangladecót aiccé, 1978 aiccé, 91 aiccé, 92 aiccé Ruáingga. Tóile abar notún gorí 2017 salot nipidon ói, nirzaton ói, 17-18 lak Ruáingga zehón e decót ai giyói. Tóile tuaitái 13 lak hoór deri, kintu añí investigation ot 13 lakor beci. Tóile e decót Ruáingga ai giyói, Ruáingga zat ar zai no fare. Tóile Ruáingga di Ruáinggare maribolla, Ruáinggar neta zehón Muhibullah uiththé, tóile Myanmaror plan óilde Muhibullahre mari felon. Tóile Muhibullahre marile ducmon freedom fighter zibá Ruáinggattu asé, ibár fiçor uore salai dibo. Tóile zodi Ruáinggar freedom fighter zibá asé, ibár fiçor uore zodi Muhibullahre maijjé de yián borabor salai di faille, Ruáinggar matawala neta asé de ibáre zodi mari felai faille, tóile Ruáingga borabor ítarar uddecco ziyán goijjé Myanmare yián hásil no niya. Tóile borabor Ruáinggar freedom fighter ARSA, Ruáinggattu zibá ARSA asé, Ruáingga ola zibá ARSA komiti goijjé, e ARSAttu bibinno cómoi bair gorí diyé de kissú fuain asé, zará tablet bebsa goijjé bair gorí diyé, hoijja diyé bair gorí diyé, zena goijjé bair gorí diyé, ar zonor loi kún goijjé bair gorí diyé, eilla háraf manúic zun ARSA bair gorí diyé. Ín añí hoidde no. Ín ARSAr maincé sorasori sakkát diyé de video añáttu asé. Oinnodike Muhibullahre mari felaiyé de, yián Muhibullahar komiunitir maincé sakkí diyé de video añáttu asé. Ín ítara sabut diyé de, sabutor uore añí hotá hoidde. Tóile Ruáingga ólor freedom fighter ore dóngco goríbolla, Ruáinggar freedom fighter ottu bair ói giyé de zun fuain asé, unore basai gorí gorí Myanmar loi giyé. Zubaijjare luk golai diyé de, óra Zubaijja. Zodi Muhibullahre mari felaile tui chairman no óibi. Ar tui chairman óile, RSPS or neta óile, Ruáinggar neta óile, fura duniyai, pitibit zeto dhoilla rastro asé, ére tui gúri faribi de no óibi. Muhibullah zeéngori Donald Trump loi dehá gorí faijje, tui óile dehá gorí faribi de no óibi, fura duniyai gúri faribi de no óibi. Etolla tore neta banaiyum de. Tóile Zubaijja neta óile faida ki? Zubaijja zehón Ruáingga ólor matawala neta óibo, tóile Myanmare azibon Ruáinggar birudde ham gorí faribo. Ki ite agent de? Ite to Myanmaror agent. To Myanmar zodi uggwá agent buwai faille, sára zibon tuáñrar birudde ham gorí faribo to. Etolla Zubaijjare golai diyé de luk, nam chairmanor luk. ARSAttu bair ói giyé de fuain unor matát mazé golai diyé de, hare mari felon, Muhibullahre mari felon. Hone maijje? ARSAr fuain maijje. Tóile ARSAt asíl de fuain une maijje de, unore to Muhibullahar bái Habibullah sine, unore to itara sine. To Orijinal zune Muhibbullare maijjé, unor fáñci ówa foribó, bisar ówa foribó. Yián hone sar, Muhibbullar family ó sar, tuáñra Rohingya zatittú sa foribó. Ze neta mari félaiyé, ítar fáñci ówa foribó. Íte óilde Mog bagir dalal, oinnodike Arkan Army to ehón aiccé de na. Ítar age goijjé de Bormar dalali. Tóile yá gorédde Mog bagir dalali. Tóile zun Mog bagir dalal, Myanmar sorkaror dalal, un zodi tuáñrattú ano óilo goi, azibon Rohingya hosto faibo. Tóile Rohingyar movementottú duiyán zinis nosto goijjé. Muhibbullare mariyóre tuáñrar neta cúinno goijjé. Muhibbullare maraiyé de fuain un ARSAttú bair ói giyé de fuain un bebohár goijjé. Tóile ARSAr bonnam ói giyé né ebar? Tóile ekdike ARSAr bonnam ói giyé, oinnodike Rohingyar matá ziba, main matá ibar dóngco gorí félaiyé. Tóile Rohingyar matá ibar hone maijjé? ARSAr fuainde maijjé. ARSAre ebar Rohingya ókkole gína goríbo né? Somosto Rohingya ókkole ARSAre gína goríbo. Kiyá hoilé? ARSA ola hoó de báiye, zodi Rohingyar matá mari félaile, cíkkito manúic mari félaile, tóile itará to háraf manúic, itará to bála manúic no, itará to oboicói, oboicói Borma sorkaror dalal, en hoibo na. To Borma sorkaror dalal no óile eto boro neta ke maijjé? Tóile neta maraiyé de ARSAttú bair óiye de na fuaindór de. Ekdike Rohingyar matá, Rohingyar neta céc gorí félaiyé, oinnodike Rohingyar freedom fighter asé de ibar bodnam gorí félaiyé. Tóile zehón Muhibbullare maijjé, mamla óiye, kemp oraijjo ói giyé, kempor mazé ARSA ARSUre marer, ARSU ARSAre marer, ARA marer, Islami Mahazore marer, en ocánti ói giyé kemp. Ocántir mazé bigoto 3 bosór añára kempot uddúr no gorí. Iyót to atikka macór somoi somoi report olla za hoilé zai de. Ar no zai kemp. Tóile erer bútore Rohingyar fuain ókkol elomelo ói giyé, Bangladec sorkare hoó de no, kemp cánti gorí félaiye. Tóile bortomane sorkare antorik gorí kempor mazé maramari bondo gorí félaiye, haçahaçi bondo gorí félaiye, adipotto bistar bondo gorí félaiye. Cúdu mazé mazé ekkán ekkán kidnap ban asé. Tóile kidnap goré de hone tablet biyari, tablet biyari ni. Tablet bebsa goijjé, ekzon ekzon baza baza diyé, ekzon ekzon tiya Allah buli tiya dóri loi giyé. Ar gura fuain, gura fuain din kidnap goré, thík asé, kidnap. Tóile Mog bagittú anot diya. Bortomane Arkanor zobinot Mog bagi asé de. Ere Bormar sorkar nai. Mog bagiye zodi dec iyan dohól gorí félaiye de hoilé, abadul abad Rohingya tara asé, decot zan foribo. Namo dóra foribo. Bormaye hottú loi zaibo? Bormaye hoibo de, "Añí tuáñrare aintam. Tuáñrar bari bidha ziyán asé, ete dóra foribo. Tuáñrare anile tuáñrar original gór asé, ete ana no foribo na? To tuáñrar gór iyan to añár dohóle nai. Tuáñrar gór iyan to Arkan Armyr dohóle, hone keén gorí ainno?" Iyan Myanmare zuab di faijje ni? Oinnodike Rohingya zaibo de nizor górot na. To Rohingya gór iyan to Rohingyar dohóle nai, ehón asé to Arkan Armyr dohóle. Tóile ebar tuáñra za bondo ói giyé ni? To Rohingya ola zodi nizor decot nizera no golile, nizor decot nizera no zaile, nizera buziyóre, nizerar matár mazé buziya no foribo, añárar decot añárattú za foribo. Beggúne gelé, tuáñra 13 lak Rohingya gelé, noóile tuáñra 20 házar Rohingya moribo de. Tuáñra 13 lak Rohingya nizor decot gelé, Mog bagi noóile tuáñra 20 házar mari félai faribo. Ar gún beggún to zaga diya foribo. Tohón to antorjatik safai de nizor. Ehón tuáñrar movement iyan nosto goríbolla Myanmaror Mog bagi ókkole dalal goijjé. Toi ehón añár muk bondo gorí féla forer. Kiyólla? Añí hotá iyan hoi didde. Ói Muhibbullare maijjé de iyan baire zagói de. Ehón Muhibbullare ze Zubaire maraiyé, iyan añí news goijjí. Tóile news goijjí de har saikkat loi? Myanmaror zara jonmo fuain RSPS or komitit accíl, Muhibbullar familyttú, Muhibbullar organizationottú sakki loi giyé, itarai sakki diyé de, itarai sabut diyé de, Muhibbullare mari félaibar plan program gudai Zubaire goijjé de. Iyan to añí hoi diyum bazi, añár muke hoi diyum, Rohingya hoó de añára tuli dóri de. Añára sangbádik ókkolor ham óilde Rohingyaye ziyán hoó, iyan tuáñrar mazé tuli dóro. To añára to tuáñrar mazé tuli dóri de na. Iyan to añí banai hoitte no. Rohingya ziyán hoór iyan tuáñrar mazé tuli dóri de. Iyan ek hotá.